Nabonchauvin jingkah pha. Hitabang phat pha eipeu Pa Pathen thangvah in um hen. Ka o chu kaga kingai, pasal o dan in kaga gel kit e. Jan ning ka in kol pan, he pu in ti in kaha nui thei dan dan. Pu Lam, Mizoram langa pan in kol khat hong in Pu Lam in ti nei le. Hoi kati le, ka pi Lam um lou ham an ti. Chudan a chu i o jong hi atham cheh chu na hile buhsi toh. Kaga kigel le ka o chu lin kasa lhen. Tu jingkah in amun a um ho hihen lang, online a pang ho hijongle, ibonchauvin Jesu minin chibai kahin bol kit uve. Pathen eimapuina ho igel le, kipa a, kipa thusei a ka thei ahin, kakipah mong mong in. Ani seh in kachim tai ti umlou a, tunin jong touna di jong um jou lou khop in, insung lang jong, alet lang jong, ilet jeng uvin, jangtol ilet jeng uvin. Hiche ho hi Jesu Christa ingailut nau, ahilou le Pathen ihet nau, Pathen ichung uva alunglhaina hiche chu ahi. Ajeh chu, eima lunggel cheh le eima ngaito cheh a kigel lhah a, tunin nampi a dingin Pakai koma tao inge ta, koiman card ahin pe, ahin kou jong hilou, kigel lhah hung ihiuvin. Hiche ilunggil a itao nau le ikigel lhah nau chu Pathen in amu ahi. Tu jingkah hin ikipah mama uvin, muntin vannoi kimusoh tave le, henge thina dah ginga boina um a, tuni hi kimkhat dinga hiche nikho mu talou a, Pathen vahchoi thei talou tam jongle, eihon tan louhel a tuni chan ama ivahchoi thei uva da, tu jingkah jong, jingkah pha eipeh u hi ngaito le, ichan dinga lom ahipon, Pathen ithangvah chim pouve. Tulai hi kipa um dan keiho jong, thil dang tampi sei ding aumpon, Pakai kakipah e, neipui nahi tia, ama thangvah achim louna bou, kipana mitlhi bou alongin, Pathen ithangvah uvin, kipa umtah jat ahi e. Thil chi dan ho in gel a, adeh in gal hung kipat til chu janlhah in evangelist pun katou le, kichip komin ahoulim in. Gal hung kipat til laiya, maidu that that na ikimuto jongle, henu ahung ho jouse jong chu, a-o jong hagin behseh lou, oi pi, oi pu, iti diu tam. Pathen in ipi asei am, ahile imalang u iti di hitam. Igal u ichan hi di tam, atia. O jong sang ngam lou a, ol cha cha tabanga, phone hi tola kikoi lha lou hi. Tua hi, khuti gin talou tilang, dammo boi chu hinan hijongle, chulai a chu, ka phone hon chu minute 2 hi athip le ahat ta hi. He nu, he u, he nao, oi pi, oi pu, ipi ti. Anem cheh cheh na gal thu in kidoh lai ho chu ka an min phat na hile, ahi je. Itouna muna, atamjo le, ijun i ason le kithaman lou khop ma. Pathen houpina le inam u, o, kichai ding sa. Gal hung kon dei tai. Nanam sepai ho kolon thu kapeh ding ahi. Ahilou le Moirang langa dong uvin nangansi ho, gari tampi hung kitol in. Ahilou le Changpi kot lang an bulu diu ahitan. Ahilou le hilanga hung tauvin khulanga. Nalamkai ho hetsah uvin, hin kou loi uvin ati jia. Gal amo dinga, gal eiho gal a eibol diu pa chun, agal bol diu chu Jesun akiseidoh sah ahi. Tunin hiche hi hetkhen lou jeh in mi tampi aboi in eiho vang iboi pouvin. Hiche teng chule nam lamkai hon kahaimil pon. Nedup liuva ta chu maidup liuva itaova ilunggim niu chun. Lampi jouse choutan taute ti chu eiho lunggel ahi. Ajeh chu tuni tujing chu thil hung kon dan ahoi tapoi atiu chun. Thil dang bol hih uvin, namitlhi uva, namitlhi uva na Pathen in galsat dinga nakou ahin. Hiche mitlhi chun na Pathen komin tao phat phat uvin Pathen in natoh ding ahi ati tan ahi. Hichea chun nang adihlou potdoh tang thilha nang thusei katahsan poi tin akipehdoh thei pon ahi. Hichea chun lamkai sese jong ataovin, akituhtoh uvin, akap tauvin, kihong kajauvin, pasal lah hin kei chu kachang numei kahin. Taona kamang kakap tauvin ahile, ipi ahin sei em. Amen katiuva katou lhah uva chun phone hung chat. Oi Pu Jangneo phone a hung in sal. Mi chu jat lai lai hung kitol chun ipi akichat u tam akinungtol tauve. Kabonchauvin kataovin. Hiche phat lai a chun ama hi Kau lengpa ma, Koupuru lengpa, thilhapa thusei hi nodoh te adihpoi, koima chan atipoi. Ipi asei ding tam tia ngah lala phone a amun amun a indong hon chu dimset ahi. Gal ahung thip tan ahile tuni hin nomtah in Pathen thupeh ho le Pathen natoh chu kihet mosan idou tauvin. Pathen lunglhai lou ding ahi. Nalung nahei lou uva, jathei chan kajah a nagal u katinpeh nahiuvin, kasep nahiuvin, alhachapu koma nagalmite hoiya um am ati chun, umtapoi hepa ti chu la. Ajeh chu umtalou ma hiu chu la tuchan a. Eiho kap dinga galmi a gonte hung kon talou hi chu. Chuni chun hung doh poupou le, hilai mun jong hi abeisa, hilai lhang hi kichaisa ahi ti. Hiche lai chu koima chan, ipi dia chu chongse ham dihlou pi chu me. Hung kon u le pha chu me, ama sei jeh a ipi dia nung kinungle ham atilou pi chu. Iti na mo, lalam, ipi asei na mo. Igal u ijo diu hinam, tijat nam vale, amaho si mission te banga eiho o, khat le ni chanai banga hangsan tah in thu aha behseh atiu chu. Hiche nikho thu chu kageldoh uvin o, Pathen hi thangvah lou thei kihipoi. Tunia o bem bem a Pathen ivahchoi a, inam u itao thei uva, amun amun a, Pakai ihou thei nau, lungmong a ium nau chu ipi jeh ham. Pakai in igal u eitinpeh jeh u hi chu. Amen. Jou asei pon ahi. Igal u eitinpeh u eijopi jeh uva chu nomtah tona Pathen ihou thei ahiuve. Hiche nia hung kon ho chu khopi sunga hung lut le mun khat cha bit ponte, chung jong noi jong bit ponte. Kiletsahna thei hilou dan. Ahivangin nalung nahei lou uva, nanelpeh uva Pathen chu nadou teitei u le, anehna thei chan jong gentheina, hahsatna nam uva hung lhung mo ahipoi. Nagal diuva khat thip jongle khat hung kondoh ding, khat thip kit jongle khat hung kon kit thei nalai ahi nati ahi. Hichun kiletsah thei, hoitho thei ihipouvin, ima dondon a khong thei ihipouve. Lunggil tah in Pakai in Kuki chate Christian ihiuvin, Pakai in eikou nau le eivil nau hi athah in geldoh kit ute kati ahi. Chu kanung gel phat le kipanan kadim jin, lamkai houlhacha hile, nam lamkai koi hile, lhagao mitlhi puma ana tao um ho jeh a chu tuna inam u bit ahi. Tuna Pakai lungmong a ihou thei u ahi ti hi ina seidoh hintin tu jingkah hin, tulai tah hin kipa um dan chu thil dang jouse sangin kipana le ahiloule Pathen loupina hi imu uvin. Hiche insunga jong ahiloule keiho personal in jong, itolang khu thingphung lentah an dip bang khun aki feel in. Tahsa hina iluchang chu geng jongle, lhagao lam lunggel pa khu an dip khun akimu jin. Hichea chun tai lungmit na mihing jousen eima koi kahim ti kihetna ahi. Nakipa ham, nakipa lou ham, itobang nahi ham, kei itobang keiman kihet soh kei. Hichea khun lunggil tah hin, kipana tah lunggel a kanei hi Jesun eipeh ahi. Amen. Hiche kipana tah lunggel tua inei pau hi Jesun eipeh pau chu ahi. Leiset kipana sanga lenjo, van kipana kanei tai. Amen. Hiche chu tuna hiche nei jeh uva chu, hiche kipana, leiset kipana sanga lenjo van kipana khat inei pa chu Christian te dinga alom tah le ahidol tah chu ahi. Hiche chu anei jou lou vannoiya mi dimset nalai ding hijongle, tuna tahsan chaten hiche van sanga, lei sanga van kipana lentah inei joh pau hi ihamphat nau ahi ti jong kaseidoh nomin. Bible changa ana houlim u hitin. Testimony ho, ahiloule Pathen phatna ho isei pop le kinga thei ji pon. Bible chang chomcha mun khat mun ni ana veu tin ana kitilkhou ute. Tu jingkah hin First Corinth, Corinth houbung mipite henga solchah Paul in lekha athot thusim chomcha. Keima dinga thahatna tah le, ahiloule kipana tah kanei khat eitilkhou mama chu tunin kei ding tagomin tilkhouna sivan chomcha na kihoulim utin, First Corinth bung 4 chang 1 na pat na chang 6 chan ana sim lhau hite. Solchah ho Pathen natoh ati. Keiho hi Christa lhacha le Pathen thuguh thutah gouchingin min eingaito hen. Hikom jenga jong min gouchinga chu tahsan umtah mi kitup angaija abol ji ahi. Ahivangin nanghon ka umchan nakhol nau le mihem nikhoa ka umdan, ka umchan kikhol chu keima dingin neochan bou kagelin ahi. Keiman jong ka umchan kakikhol poi, ajeh chu keiman kachunga imacha kakihet poi, ahinla hichea hin themmo eichan poi, ajeh chu ka umchan khola Pakai joh ahibouve. Chuti ahijeh chun Pakai hung kahsen aphat masangin thu tanloi hih un. Aman muthima thilsel chu khovah a ahin phondoh ding, chule mihem lungsungin ipi agel em, hijong chu aphondoh ding ahinai. Hiche teng chule amitakip in pachatna achan ding dol cheh Pathen a kona asan ding ahi. Sopite, thu kisun chengse valin ichon ngaipoi. Hiche thuhil hi keini a kona nakihetdoh uva, khat in khat a asona, achom khat chunga hoithona aneilouna dinga keima thu le Apollos thu umchan abonchan nangho jal a kahin seikhom ahi. Aloupi dandan chu solchah Paul in Corinth mite koma lekha ana thotna chun, Jesu Christa hi nochicha ahin, Mary hi jolgai a Jesu hi peng ahin, balamcha ahin. Chule Jesu kiti chu atama ana tam ahi, Nazareth kho jenga jong. Ahivangin Nazareth khoa Jesu, Pakai Jesu tilou chu Pathen dang aumpoi ti hi ana sapphong uva. Chule hiche Pathen mong mong hi ana ti lai uva chu atamjo chun Jesu hi Pathen ahipoi tia ana doudal u ahi. Thunoh lungjin tampi amun amun a hin aum uva. Jesu hi koiman tahsan lou. Pathen kiti khat chu Yahweh kiti, ahilou Jehovah kiti khat chu mihing in hung intin, eiho lah a hung lhan tin, hiti hin umponte, hiche hi jou ahi, atiu ahi. Ahinla anungjui ho chun Pathen mong mong ahi, ahung pen dingin jong, lou jao a kelngoi ching ho koma, vantil ahung kilah in, Gabriel in thu ahung thah in, Jesu hung peng ding ahi, nangho cheuvin gan an konga namu diu ahi ti chu, athuthot, athuthah chu um ahitai. Ahivangin atahsan deh pouvin, anom mong mong pouvin. Hichea chun, ipi hung ti tam, Herod in jong ahol pai tai, hiche thu ajah chun. Kei eisulha ding khat hung chu, hithei ponte tia engset ana nei hitan. Hiti chun Jesu chu Pathen ahipoi tin achung thu ana tanpeh uvin. Seijui hon jong ahi mong mong e tin cholnga louvin, Jesu nung ahin jui peh uvin. Abolna jouseu ahen. Apen amchan aning kabona, achanchin chu amahon ahetsoh kei u ahin. Hijeh chun, hiche khotin le muntin a alhangsap uva hin, Corinth mite hi mi lungtah ahiuvin, business bol ahiuvin, khopi len ahin, ipi ham, eihon tua Tuibong bazar iti tabang uva, amaho gam a dinga bazar mun khat ahin. Hiche lai mun a hin, seijui ho ache jiuvin, Paul ho ache jiuvin, Pathen thu agasei ji teng uleh, nathaset mana hung nahi. Na kiton nang neuvin, nangho hin nadih pouve, Jesu chu Pathen ahipoi, mihing ahibouve, nochinu cha ahi, tia, hiche chu ajah u chu, hiche chu hemon apha ja kha pouve. Ahile Jesu seh chu themmo chang tapon anungjui jouse le Jesu toh connect um kha jouse jong chu achung thu kholna um tai. Mary chu Jesu penna nu Mariam chu koimachan achung thu akhol khapoi. Jesu apen jou a pat a achung thu hung kikhol e. Ipi nungah hija gai hija. Nungah khat gai kiti chu, iti chu mo gai thei dam chi jou ahi, koi ham khat toh jol gai ahi. Joseph thu akhol kit tauvin, nakichen hon a, ga kisei lop jep le, naluppi tam ti jong adoh diu chu. Ahivanga Bible a chu, Nao aso tokah se chun akitoh khah pi poi ti. Jesu chu atheng ahi jeh chun. Achungthu nasatah a khol chu nungah nu chun iti hahsah da ding ham na. Ichungthu khat hung kikhol kiti chu. Na jolgai mong mong e nang hi. Na jou na sei e, sei tang. Na eiho kihi deh deh le. Tulai YouTube channel um lai hile. Mary hi agai tan. Pakai vantil a kona gai kahe tin, hichenu hi ajou jou, mana jep li doh de he ahilou le, hichenu hi achungthu khol de tin, tin, alim jong kison tin, ja mo mon koima khat kikhom sah tave ta. Alim po sem uvin tin. Ahivang amanun hiche chu athoh chu. Mary hin akiseina, akibolna, a oil apoh tultul ding jum athoh nungah khat gai kiti chu na. Akigel e tiu chu Mary hi akigel e tiu chu. Ama jong alungdong di chu la, Lhagao Theng ahilou le vantil hilou hi a. Akigel e ti chu alunggel hi akichol poi kiti chu. Hiche hi kachunga guilhung ahivanga, Pathen in aphat cha cha vantil ho sol a gahoupi sah ji ji. Mary lunghimo hih in, lung olmo hih in, ati ji chu. Naosen chu hung peng in tin, amin Jesu nasah ding, aga tipiu chu. Hiche soh loi la pai la, iti hung kihin dem ahah di dan dan chu. Ahivanga Pathen thutep mumai ja chu Mary chun, khol jong akhol, gel jong agel, alunggel kichol louva, agai puma chu hinkho aman chu. Ahung so nia chu, aphat phat cha vantil in aseipeh banga chu. Ahung so a chu, o avangphat dan chun, anao chu Jesu Pathen ana hita chu. Ahile chu chu lei mihing ten iti ba tahsan thei ding ham, amen. Tunia jong hiche tobang chu hi, Pathen Lhagao in ihung vil nau. A o ijah u hi, vannoi na khol tah jin Pathen kathangvah e. Nangho hin keini hi lungkham a, lunggim a, tija kap di nei hisah ji diu. O Pakai, iti dan a tuchan a vannoi in na khol lou ham. Nohchi jou ho jong hung eodoh intin. Jukham sava ho jong hung eodoh intin. Ahilou le kham kham a phone choi choi hung eodoh intin. Hiche ho chu thim a le song jong eo nalai ding ahi. Pakai nei vil nau hi. Vannoi hin phonsan a. O Mary ho chungthu jong hin khol tau hen. Joseph chungthu jong hin khol u hen. Jesu chungthu jong hin khol u hen. Alhunna. O malthate in jong hin khol u hen. Lazar te thusim jong hin khol u hen, akhoh poi. Jesu jal ahi, amen. Tuni hin lungthim kipana. Lungthim kipana lentah kanei in Pa Pathen kathangvah e. Hitobang nikho hi ahi ngalal um chu, hallelujah. Tua hi einam mite nikho le, jou teng le gamdang ten ahung khol diu ahitai. Ngalal pou te. Gamdang miten jong hung khol diu ahitai. Janni in kana mat nu, gul, ati chunga gul lim um nu chu. Ahung in kok ta, dahkal 2 lam ahen den uvin. Pao jong them lou ahivanga chun, o, ka houbung sung uva, ka khosung uva, ka kikhop nau mun a, hiche lai thu hi, apao hi alehdoh thei ka hol uvin. Hiti chun pao ka lesah jiuvin ipi asem ti, kigilkel e ti chu balance jong kithun peh a kingai e ti. Pakai, hiche nam mite a nei sem mo ham katin ka kap e ti. Iti kipam hitam na, iti kipam hitam, iti kipam hitam. Judas Iscariot lungpu ho vang, akholna chunga thipi tan tin. Peter ho banga lungtah jeh le kichehsah jeh a khol ho, alung hin hei ni teng le, hiche Peter mangcha Pathen chun eiho jong imanchah diu ahi. Ka ve jin ahile. Thil hoi ka ngaito jin ahile, o, Pathen phatna hi seichim thei lou. Hepa, leiya nahung a, aboi bep siu tah kibang tanin, na chungthu kikhol dan, na ning na kah kikhol dan, na kibolna bang bang, tunin jong na kibol e. Number 1, Nazareth Jesu hi Beelzebul lengpa ahi natiu ahi. Amen. Tu chunga jong hi Nazareth Jesu hi Koupru lengpa kiti ahi. Kibang tan ahi. Ahinla hichea, o, na Pathen dou a na pan khah lou chu mi vangpha ahi. Adihlou ana hitale tunia ahethem louva sanga jadou ho taona chu guilhung intin, tunin mi hija hin Pathen tahsan in hou pou hite. Guilhung ding ta chu. Tahsa mit vena son um cheh, gin um cheh, lhagao mi a igel cheh hon tao uva Pakai. O GMFDI muna thilha lengpa khu nodoh tan, hepa ti van ngol a tao jong um hi chu. Hichi la mama ta hi touna dim talou a waiting shed, ka khopiu bazar sung nasan a touna kido ta chu. Tu chung thuphon dia dia chu bazar lang chan chu touna kido ahitai. Ani ani a min hethem cheh cheh pung cheh cheh. Hallelujah. I vet nai le jukham sava, jungol vei, a koi numei a pasal hijongle, o, ana kikapi pi a, pon veve dan na kihil a. Ju ngol ta, na thi dei tai ta, ju ana kingol sa. I thei da sa sa, i na na kium sa, na kisin ho cha cha nan do to. Judas Iscariot jong hi Pathen in alunggil hi ana mu dia ana thei nom hi ve ta. Ahivanga kilhagao misa ajui teitei chu. Akhon ni alhun phat na seilep ta chu la, hallelujah. Ipi chang tam, atopna ama dinga thina hita. Peter in jong aseilep na chu. Ahi chu ama jong engsetna nei chu, kichatna meidoina nei chu. Ahivanga Pathen in ahoupi a, ajah thotho ahi. Seijui ho lah a, o, Jesu ngailu pen chu Peter ahin. Pakaiyin angailut pen jong um kit chu la, John angailut pen chu la. Hallelujah. Ipi ham tile ji um hi chu. Akigot nau le akipeh nau bang tah chu Pathen in adonbut jiu ahi. Hichun chulai tah chun solchah ho hin, O Jesu Christa nataimo pau, nadem pau, athia thoudoh pa chu, Corinth miten itin nahet thei lou ham, Nazareth Jesu chu ahi, ati le. O Paul jong hi, abang le Apollos kitia, abang le Paul kitia, abang le va in akhol lhu a, o abang le Pakai o, hiche pa hi ti khat ham thei da me di ponte ti va tai tom va, achung thu akhol u chu. Katahsa hina kathu nakhol u chu neocha bou ahi ti sa, amen. Keima jong ka, keima iman jong kakigel poi, iman jong kahepoi. Keima eikhol toh a chu Jesu bou ahi ti sa. Va a hinkho jong Jesu, an houpi jong Jesu. O tuni chana eipui Jesu ti chu Paul hin akihet hi chu. Pakai dou dinga nei kipan jong kei kahin, tunia manchah jong kei kahin, tuna nam ngailu pen jong kei kahi ti akihet chom ahin. Hia chu kachung thu nakhol u hi, kei a dingin neocha bou ahi ti chu. Koi ham mihem chung thu tan dinga Pathen in asol mi um am? Umlou. Kei chunga judge nabol theilou, ken jong nanga kabol theilou. Abol ding Jesu ma chu. Mihing mit vetna, o, muthima itoh ho jouse khovah a kiphong chu. Ana taovin lang Pathen koma ana lhut in lang. Pakai, tunin kadihlouna hile nei ngaidam in lang. Kahina hile, hitabanga mite dinga kipalna hile nangin nei ngaidam in lang. Kahilouna ahita eikisei a, eikibol a, eikiangbolna. Pakai nangin donbut in tile chun Pathen in donbut tave ta. Donbut lou koi ngailou pi chu. Adonbut soh kei ding ahi. Hiche chu Pathen thutanna bou kichat na min, mihing thutan kichat ding aumpoi. Chonse sa peng nu naobu a kijil. Tunia Pathen in melchom cheh le alen aneo avam akang eisem nauva. Nute camp kabol lhon phat le, kimkhat kho kingaisevin, o, nu cheh kei banga neo kahi ham tin, alunggu a kingaise a personal counseling hunga, hiche khosunga kei hi ahoimo pen aneo pen kahin, kakingaise kajipan jong, mi jina phapoi eiti ati phat le, akingaise phat le, keinin idea khat kagong lhonin. Aboncha keiya Pathen phatna, nahoi nai, Pathen in nalungset nai tina dingin, nute sese khu, sun class ong kah khat le beauty contest kabolsah ji lhonin. Aneo pen jong kalheng ji lhonin, alen pen jong kalheng ji lhonin. Athao pen jong kalheng ji lhonin, agong pen jong kalheng ji lhonin. Asam chom pen jong kalhengin, asam sao pen jong kalheng ji lhonin. Hoilai ham khat chu alen pen jong, aneo pen jong kalheng ji lhonin. Hiche phat chule, ajeh chu jou kibol pa anui ji tan. Chuchun, abon uva, kahoi moi ti sese chu abon chang keiya false hita chu. Alai lah a kahoi ati ho chu hoimo ji ta. Hiche teng chule mi tampi lunggel a chun, o, adih e, a practical tan. Tunin Pakai kathangvah e, kakihetdoh tai, Pakai in eidei nai ti jiu. Hichong chu melse tah hung kiledoh vanga abon chang kei khun hin sei u le mi kap ding bou. Akap jong um ji chu. Tunin vang Pathen phatthei eibohna kakipan kalung alhai tai. O, athaopin kahim kati le, Pakai a dingin ahoipin kahita. Athaopin ho jong lungmong tau. Agongpen nun jong, kagon jin kana kingaisen, la lam i kaneh vangin kathisan kanaisan. O, tunin Pakai minin, Pakai kom kalhun tin hita, award kasan ding me, mithai chang ni kisansah chu agongpen nu jong chu. Pathen athangvah tah chu la. Hia chu tuna mihing jouse hi ichung cheh uva, pohgih le gentheina le hahsatna le kipana le lunggim don gentheina in idal tou peh uve. Hichea chu Jesun alungset te, achung thu Jesun atanpeh te chu mi vangpha ahi. Leiset mihing tan le leiset mihing seijeh a, lhahdai a, khantou a, boidei poi. Inei Jesu te kikah hi kiling lou a kituhchah khet. Hia chu Paul in ipi asam, kei chung thu hakhol dauvin, kachung thu tan ding Jesu aum nai. Apho chu na, kei chung thu hi. Naho tan angai poi ti chu. Chule abana chu ipi sei kit lou, chang 5 na ho, Pakai hung masangin nangin mi chung thu tan loi hih in ati. Ajeh chu nathunthem, nachan a nathunthem mo nachan ding. Tuna naseidoh nabol jouse, Pakai masanga avel a idin kit dei jeh a khu. Ngapchat umlou lou jong kibol doh tau chu. Pakai masanga ding pong kate, kei vang kau kahin, thilha leng in ijah ahin, kaose leng in ijah ahin, kei vang kau thilha doi choi kahin, ipi sei jong lang leiset a kichai le, vangam kei a ahipoi ti hon vang, hangsan tah a eu thei. Bible hin sim a, Pathen hin tahsan a, taona hin mang mi kiti chun, mihing chung thu jong atan loi lou ding, asun ajan a mihing demna a jong hinkho man a phat aman lou ding. Vangam lut talou ding hon, kau doi hon vang, kichol lou a, leiset dam sunga bol thei chan abol ding. Ajeh chu thupi tan ni le mi lampi kibang talou ding chu. Min ajutna ding kihet chu me. Hiche chu tahsa hina ipohna uva le ilhagao u changlhem ibolna lam uva changtah chu atohkhah ding ta chu. Tuna itolang u hi o, idinmun u, itolang means idinmun pau hi. An cheh cheh a ikisem diu chu, amen. Hiti dunga hui sem diu. Eiho iti chakhat kihi jongle. Hichea chu chah kheh um diu chu. Hallelujah. Igel ahile anom in kasei jin. Gamdang lai, midang, gamdang a mite Pathen hou dan isei a, hilang isei le, akikhel le. Atahsan ho chun kicheh tah a tahsan uva, tahsan lou chun atahsan lou chu. Ahile, ipi ti ham tile, amaho gam a chu hou lhacha khat, Pathen lhacha khat kiti chu, Hindu, Muslim, Sikh lah a, hitabanga Pathen natong ho chu amahon Pathen tabanga gel u chu. Naga che a, missionary a naga um teng le heta ve ta chu. Ahivanga business bol a na um a, ahilou le home ham, school ham, ipi ham khat nakibol a, hiche kol la vai la sum hol nahi le vang hepon natin. Pathen natong ding tah nei le chea khu nalhagao kalbi hung kal ding chu. Ipi kimudoh ham itile, Pathen toh ama kikah a thusei toh ding ahi jeh a chu, amahon jana sangpen apeh u chu. O, hiche kalhachate, hiche kalhachanu, kalhachapa hi, hitabang hi Pathen ban tah e, ama jal a taona eimanpi a, akam a kona phatthei sap jongle kachan thei, akam a kona gaosap nang po jongle kavangset thei, hitabang mi chu Pathen cha in Pathen tabang ahi tia amahon, Pathen mite khu ngailutna ajao ahi. Eiho gam langa chu chom tapon ahi. Toh nopna le ahilou le jat chom chom a kihouna inei gam tauvin, ingam uvin. Chule alhacha tampin jong Pathen masanga iding uvin, Pathen khu toh nopna inei gam tauvin. Taitomna inei gam tauvin. Eima dei dan dan pai la tauvin. Chea hi inam uva, lhagao thuguh ikhan theilou nau, hiche um theilou jeh e. Janhi counseling anop dan dan chu kei jong kaga chesuh in. Kaven hile kalai ahung nai in. O, tuni Saturday ni counseling umlou hile, hichun dima kitung ho, tuna pengthah sese chu, pengthah man lou a thi jong um ding ta. Doi le kaovin abol ho, athi dinga hung kipu ho, ahingdoh ho chu. Counseling ibol a, apengthah lou ahile, thilha sagi pot chun sagi in kipui be ding, attack ahung bol kit ding jeh a chu. Amaho jouse chu counseling kibol kit na, huhhingna nei theina dinga, Pathen thu kihil a kipengthah sah. Hiche vai jong khun atamjo khu alungthim a, kigulou ho chu apengthah deh poi. Eiman kipengthah sah thei ahipon. Ama akigotna banga chu, Pathen in amu dungjuia chu, huhhingna nei, akama athucheng phongdoh a chu mihing kipang ahibouve. Janhi in Kolgam langa hung ichate ho, ahilouleh gulpi lim hin pua, hung kipolut loi. Adang kakipah pon video khat nana mu diu ahin. Ni thum ni li ache tan, gollhang chapang pa chu. Apa life a kakihoupi pa chu. Nachapa dam hi namit tah a namun che kit le chun nadem ding ahitan, ipi nagel ham katile. Kamit tah a kamun dem taponge. Nang ipi na natoh ham sopi, kei album dunga lasa ho, love song sa kahin, atin. Apa chu alungtheng in kipa umin. Hiche chapang chu apan aneo a pat a ansin ahin, itobang ham ti chu anu le apan ahet chu. Ahilouleh phutlat louva, akidang danga hung um a, akidang danga hung chon ta chu. Hichea chun, apa chun, o, lai muna mi kiman man hi, gakipui le ta, anpui u le. Kataopi u le, alhu tan, kahoupi uvin ahile. Hiche chapang pa hi, keihon, ahung vale na a cross mol langa ahung atin, hoilang gam ham vang kahepon, ama sei chu kasin. Cross mol kiti a hung cha chu ama hi kamat uva, alhagao hi kahen uva, keiho deidei a kabol u ahitai ati. Kathang hung tomna chu, kaneo laiya chu kapu kapa te ho, kanu te ho kihoulim kana jah kha chu. Lou langa kon ho naosen apo uva lou kon ho ahung lhun phat le jan khovah a nao akap phat le nao lhagao nan dalhah ahi. Hiche a chal khat nachoi ding, nao lha nagakou ding ahi ati jiuva. Hinalou mo hi apa te ho. Ahe kha nam vam. Hichu nahe pa. Hicha chu, a chal ham khat chu achoi jiuva, nao lha chu agakou jiu le. Hiche nao lha ahenpi nu chu hung kile jia nao chu bi ji ta chu. Hiche lai khangpi chu nana kipeng tale kati chu kalunghang hi chu. Thilha te chun hitia chu kilhaina, kithoina adei u chu. Ahinla chuni lha a chun, nao hi lhagao kahen tan ti chun kalungchang a koina ding kanei pon. O, Pathen na, lamkai, pastor, evangelist, missionary kiti chun, lhagao mangman dinga chu title chu kikilah ahi jeh a chu. Adang boipi dinga title kilah hilou pi chu, lhagao ho honbit ding, lhagao ho ven ding, lhagao mang huhdoh ding, thilha sanga nasukha ho nodoh pi ding kiti chu, Pathen lhacha kiti chu. Keiho dinga ka duty u katoh mun u Pathen lhacha ho dinga. Tutua kanao lhagao hi nang thah lou ahile, nathi ding. Thilha ho 30 val hung kon u, abana chu alengpau. Thilha leng aumpoi tiu hi jou hi chu. Thilha leng kanei atiu chu amaho, hin hon kisei lou pi chu me, kimu lou pi chu me. 30 val athia chu alengpau chu hung ta, cha chu kiman ahitan, Jesu mina kiman ahitan. Kengtah noiya chutpha kinei ahitan. Adang nakou be ding hin kou be in kiti nalai ahi. Ahile khuti sangin neitha sangin alhagao hin pui tange. Tutua nan thah lut lou le nathi ding. Jesu mina nakihal lih ding kati phat hon chun. Alhagao chu ahile, le tin ahungin. Alhagao hunga chun chapang pa ha jin akijin ti hon angoi lhai. Alhagao hung lut chu akimu hita chu keiho chu. Pathen kathangvah in. Hiche jouva chun athilha ho chu ama sunga kon chun Jesu minin daldoh in aum tan ahile. Chapang chun kho in hetan ahung lipdoh tan. Boi, i nati em tile. Ihung kou jiuvin, tu hapta sunga i cross mol langa kona, eipui ding mi hung ding ahi. Muthim ahin kaum jin abang le, khovah chu kamu jin an, ahivangin muthim nganin kaumin. Thil kabol nom lou lou, khun nabol ding tin ibolsah jiuvin. Katoh nom lou, gu jong aguchat sah ji dan u. Kadei lou lou khu eibolsah uvin. Atin, atah chun nalungvah tam iti tam tile, tuhin muthim imacha cham toh kavahsat tai ati. Ahile chuchu jou ham. Jou ahi nati ding ham. Nabol thei louva, namangcha namat lou le nanga dinga jou hi chu. Pathen lhacha keihon, Paul thusei le, keiho Pathen lhagao in, apuiya Pathen lhacha ho chun, Pathen natong ho, ho lhacha jouse chun chuchu kihekhen thei. Ipi jeh ham tile, igal ahilou le, ei dinga, ihon lei, itoh dinga, Pakai in eikoipeh nai jeh chu kihe hi chu. Hiche chun chapang pan damna neitan. Hiche jou jou chun ama jou chun cheva nu hi ahung kipuiyin Kolgam langa pat ahin. Nakhon dom da boi. Pao jong kakihou thei behseh hon pon. Insung mite jou ho ahi nama hi. Ka ham u ka kimanto behseh pon koi lha to ahivangin. Ama hin van khat akichoh hi, avan hi, adei mong mong dan u chu thilha te chu. Akil a van ho jong adei chat thei chu, malai a chu adei teng le, te so in agapeh jiu chu na adei dei chu. Acha thum jong le, sa thum jong le, ponve thum jong le agapeh jiu chu. Ipi dinga kipe ding ham chu chu amaho akhurum u tina chu. Apon a kadei, apon a kadei, atin adei dan dan chu. Kolbulei a hung na kani lei lhou dan ahin, kani lei a pat a nan po ahi. Avan kadei atin, achu javan chu sei. An sum le pai ama nanei a kichoh hin, Satan nangin tha nanei poi ta. Tuna pat a nan thum lou de ta, a Satan chu Jesu mina kinomang pi. Hiche ho jouse chu tunia eihon life a ito bep mo hin, solchahte khang lai a Jesu lei a len lai chu, hiche ho jouse chu anamsa hita. Thilha toh lampi a kito teng ule kichat thei dan dan u chu. Thilha ho chu jam jiuva. Ana peng chui chui to jongle Jesun amatna asuhdam a. Thilha ho chu vohhon sung donga lhailut sah lou le asuhgam jia atha ji. Hitia chu Pathen in tunia hi anatoh hi ama hi kichol a, upa behseh tah khongai jong ahipon, han behseh tah kichol jong ahipoi. Leiya mihinga hunga chu, lei mihinga ei vil nau chu lhingset ahin. Tuna o a lhagao a ei vil nau jong alhingset e. Ajou kam khat jong asei kha naipon, jouvin jong eihoupi naipouve. Hallelujah. Pathen chu eihil thei jong ahipon, ein hiti tin iti thei jong ahipoi. Tuna ikah nau, ithoh nau ho hi, eiho sanga ana masa ho. Seijui masan Matthew sunga ivet le, nangho Pakai mina mihon nasuhgim uva, jou thua thugilouva nahet teng ule, kipah un, hapan kipah un. Nangho masanga nom themgao hon jong chutobang chu nathoh soh kei u ahi. Bible hoitah in nasimin anomsa khat cha umpoi. Bonchauva Jesu toh nakivop jousen jong genthei nathoh u. Jesu hung masanga, o Pathen in vision gaova, gaova themgao phat le gaova nahoupi hon jong nom nasa pouve. Akihoukhel uva, aseikhel uva, athil akilhan nau, akilhai nau ho ahoilou jongle ana sangpoi. Bongchal ho kelngoi a kisong ho jong ana sangpoi. Ken bongchal thao tahtah tampi kanei nai atipeh. Hiche anei agou a ana kisong u, gollui lai mi umna chu amo phat lai a ana housa ho chu na. Themgao phat lai ana housa ho chu, gaova neile gouva ana kisong u, Pathen ana donbut. Tahsa leiya mihinga hunga chu miching mithem ho chu ana doudal uva, Jesu chung thu akhol uva. Ahivanga amaho jouse masanga galjona nei thotho. Hallelujah. Jesu apui lele jong chu gagel uvin. Nikhat Thadou venga kapan eihung taopeh lhonin, evangelist pu apa, ama jong pastor ana hi. Lhagao thuguh aneiyin Pathen thu asei tengle pai ding khat cha umpon. Ama mihing hina in, imihing hina um soh kei hita. Lhagao a ingai tengle lhagao o bou chu kingainom ahi. Pakai Jesu asuhgim uva, mihinga hunga apuinau ana sei chun, kakap tan ahi, kanu abingin. Achung thu atan u chu na. La jong isah u khu la. Thempu ho anga achung thu atan uvin. Themmona neipoi. Amudoh agot teitei o. Tha teitei ding. Tha teitei ding. Anatoh hi ngahsah teitei ding. Suhjum teitei ding. Pathen ahipoi ti teitei ding hi kihambol u ta chu. O Pharisee ho. Sadukai, Sadusi, ipi ipi ti ho, miching, mithem ahilou le, milen, milal ho jouse chu kipan uva. Ama hi leng in khat na apui uva, thu atan u phat le, athemmona ding point adoh. Nang hi Pathen ati pau chu nahi ham? Ipi dia na kipathen sah ham ama hi? Thadoh ding ahi, kipathen mi sei atiu chu. Ahile, nasei u chu kahi nai ati ji chu. Pathen chu nahi ham nahi, ei kile kibou ding ata no, lhatdoh dang kai chu me. Kisei ham le nan gap lha nasei u ham kiti ding chu. Ama pi chun, o, athoh chu me. Henge, nasei u chu kahi nai ati phat le, he, Messiah hung ding ati pau chu khat ahi ati kit jiu na. Ahile mitcho kho amusah a, Tuisih lengpi tui asosah a, Noah chijonu jong, o, songa seli ding atiuva, asep ngam ngam in hin sep uvin atia chu, ase ngam talou piu chu la. Mihing hetna Noah chijo vanga agu a kijo tam jo tina hi chu. Kive le double double in jong ve atau amaho chu. Noah chijonu chu Noah chijo ahi, mitheng lou ahi. Hiche nu ipi dinga, Pathen natonga napang chu la Noah chijonu jong. Lamtham ho lam ana hila nalhunsah chu la. Pathen loupina hi. Ahi chu laitah chu athim uva ama hin, aki Pathen sah in. Akithem gaosah in, eiho eisuhlhah diu ahitan. Hijeh a ama imehthip lou ahile, eiho imacha ilou diu ahitai, atiu ta chu. Themgao ho jong lunghang u ta chu ajeh chu. Themgao hon aphuisam a athoi diu sanga Jesun khomu tan ati lam mu ta chu la. Hia chu ama hi themgao ho atan e, asukha e. Hichepa hi alit ngei ngei a, hichepa hung khanlit ngei ngei le, inam u boi dei tai, gam u boi dei tai atiuva, akhanlhitsah nom lou chu. Hia chu leng khat koma pui uva chungthu khon, o, themmo nanei poi. Khat koma pui kit uva, adoh kit u le themmo nanei poi. Khat koma, kadei leng ho jouse koma apui uva. Thutan vaihom ho, kihou, haosa ho, kihouna jouse a apui uva. Ahile achungthu chu akhol u le themmo nanei lou. Eiho vang eikipui u le dimset chu. O, ikam uva Pakai idou nau, ikam uva thilpot ho ingaito a, Pathen idoudal nau ingaito le, eiho vang, eiho vang. Hiti chun khat in chungthu akhol ding hile, kei jong kalhing pon, nang jong nalhing pon, akhol ho jong alhing pon, angai ho jong alhing poi. Ikihet soh kei uve. Jesu chungthu akhol u chun themmo na um tapoi. Aman asei kit tan. Kathi a ni thum nia kathodoh ding ti kit ta chu. Hiche tahtah chu aki Pathen sah e ti kit u ta chu. Aman ipi bol thei nanei a, ni thum nia thou ham thou ham veu te. Katham gah re hichepa hi. Eiho paovin kisei le kabol chah re. Athi phat na chu ipi abol kit tauvem. Santari lah a hitin ga kisei le hou neo ho tabang na. Eiho ni ga ja diu hile. Hou neo tabang khat nadinsah diu chu. Lhan koma hi. Akoma chu thanglal ho mangcha ho hi chingthei tah diary kisoi uva ding diu. Imu hi ve tau. Thou ham thou lou ham ta chan diu ta chu. Operator pa hon a laptop a kisoi a nga di chu. Minthang jong hi nasa chu lekha them hi a. Laptop puma nga di chu. Hichu. YouTuber ho tabang a. Hoi, tata, tua na live a ta jong hi, hilai mun ve am ve to. Laptop ham phone ham khat a phat tata ve a, akichei nei tiam, akhut jem ijat na buam. Ahilou le, asang khol ipi kalal ham, akhi jong khol le nam neo vam ti khat. Hitin tu hin diary kichoi a langa khu, mit lot leu a kichol lou hi la, online a pang um di chu. Apat tho so mama chu duty kipohsah la nasa diu. Phat tata santari hon angau ta chu. Hichepa hi thou ham thou ham aneh re tia angau chu. Vo, aphat la lhin ta hung thou ta chu. Ahung thou le hou neo ti ja behseh a, khopi sung langa YouTuber ho koma lhai ta chu. Khopi sung langa lamkai len ho, official ho na. Ahilou le lhacha len ho, lekha them doctor ho koma chu hou neo hi lhai a. Ahipoi khat te ho, asei bang bangin jingpi ten ahung thoudoh tan. Ilo diu tam kati ja behseh, lhan kon ama hung kihongin, Jesu chu ahung doh tai, asei bang bangin um tai. He pu, he u iti diu tam, ati le. YouTuber ho chun ipi sei vam. Hitia bol diu ahi. Vannoi hetna hitia bol diu ahi. Kaga lulhuh kah in, kahet lou kah in, aseijui ho hung uvin, ana jong mang taute tiu te o, ati le. Hou neo vin he nge he pu. Ahi chua chu, hilanga mi YouTuber ho chu sum ho ahi jeh a chu, hou neo hi sum ahin pe u ta chu. 10,000 na kichoi din aseidoh lou be de ati le. So, 20 be in pe uvin e. Acha YouTuber sesen hou neo chu 10,000 10,000 ape uva. Jesu hi athoudoh poi. Aseijui hon ahung gudoh tai tiu. Vo ipi kikhehna um tuni toh ipi kikhehna um am. Jesun kahung vil din nei ve ta, hung vil thou tho. Hung tham in, hung patep in iti le, Bible in chi jong nachi lou hel diu ahi ati. Hilai muna chu nahung kikou phat le nachi lou diu. Hilai muna kisei phat jong le nachi lou diu. John bung 4 sunga khun, lhagao tapou tahsan uvin akiti e, ati kit. Anoi lang khu sim le nanghon patep uvin nang, lhagao ho chu Pakai a kon ham hilou ham patep uvin ati kit chu. Lhana hung thoudoh pa chu atah ham alhem ham gave uvin. Amasa duty po jong dimsetna chu lhan kua, YouTuber ho na. Ahivanga hung thoudoh a chu duty santari pa hou neo boi ta chu la. Hou neo sum apeh gu uva, hou neo chu mi mol hi chu, sum themkhat apeh uva, Jesu chu ademsah uva. Seijui ho ga amosah kit nalai u. Seijui hon aga gu lou hel uva hung gu re ati uva jou abol kit u. Tuni chanin, Matthew 20 na hoi va le 11 na kha. Tuni chanin Juda te lah a hiche chu akisei son son in tuni chanin aum nalai e. Seijui hon agu re ta jou asei chu ahet u. Ahivanga jou chu atahsan u chu tuni chan ahi. Jou kal lou hana. Kitoh chan. Tunia jong, o Jesu chun eihung houpi uvin. Vannoiya Pathen in kanam lhan ati jong inop kit lou nalai u. Pathen deisah eiho Kuki jat chu khe kia Pathen iti lhen diu ham ta dau hi chu. Iti dan a vannoiya nam hijat a Israel mite chu nalhan ham Pathen in. Adang ipi a lhan lou. Alhan um chu la, angailut um chu la. Hallelujah. Tuna Pathen lhen nam mite ihi jeh uvin Pathen thangvah um hen. Hiche vaipi seiyam ivet kit le. Matthew a ivet na hile. Matthew bung 12, 33 na, 37 chana khu ivet kit na hile. Ipi asei tam khatvei na sim lha kit u te. Bung 12, chang 33 a pat na. Oh, thingphung chule aga nati e. Thing chu aphai natiu le aga jong aphai ti ngal un. Thing aphapoi natiu le aga jong aphapoi tiuvin. Ijeh inem itile thing chu aga na kihe. Vo gul sison ho. Gel doh khat na me. Vo gul sison ho. Nanghon nagitlou pumpi uva thupha iti nasei thei ding u ham? Ijeh inem itile lungsung aletna kona kamin aseidoh ji ahi. Miphan thilpha bolna boma konin thilpha asodoh in, chule misen thilse boma konin thilse asodoh jin ahi. Ahin, kaseipeh nahiuve, mihem in manlou ding thu asei chanse hi thupi kitan ni le, hicheng chu asuhto cheh ding ahi. Nangman nathun them nachansah ding ahin, chule nathu maman themmo nachansah ding ahi. Aloupi dan. Hichea Jesu Christa seilep le jou thu a thugilou a thusei ho le mijou ho chu Bible in ipi asei em, vo gul sison ho ati. Nang ipi dinga Apollos chungchang thu natan ham? Ipi dinga Peter thu natan ham? Ipi dinga solchah Paul chungchang thu nasei ham? Nathou ajao poi. Thupi tan ni le nalunga thilse nagel a nanseidoh sese chu, nalungthim aset jeh a thilse nansei ahin, hiche chu nasuhto ding ahi. Miphan vang alunga thilpha um chu asei jin, mi lungthim sen alunga um thilse asei ji ti ta. Abona Pakai masanga nasuhto ding ahi, vo gul sison ho ti chu. Ipi dinga Jesu chu athona mu keu keu a thou poi nati ham? Ahung ding vantil in hung hetsah ta, ipi dinga vantil thu chu nalah lou ham? Gabriel kahe ti jong la nuisat u. Solam valpa miching ho kahe ti jong la nuisat u. Ama hi thempu e ti jong la nuisat u. Pathen e ti jong la anuisat u. Adou ding le adem ding ho chun itobang design hijong le adou thotho diu ahi. Ipi design jong le adou thotho diu ahi. Pathen jong chu aseijui ten toh jong chu achan lhih uva. Ipi dinga naseijui ten changvui ase ham? Amelchih u ta chu, ajun a ethahna jong amelchih u, akiseina jong amelchih u, bu aneo phat jong akhut asop ham asop lou ham nasana amelchih u, duty phatah tah a apohpeh u chu. Akijanna khat um chu na, automatic a guard anei u ta chu. Automatic guard ta chu. Tunia imu ham imu lou ham. Tunia pung ijat na imu uvam. Hoilai lai a room anei uvam. Ti ho vel. Anop ji dan, anop ji dan, nom val val. Alukhop kalal u chu. Nal nasa lou hana. Ahile, Chinkholam lukhop chu kalal u tabang ham. Ti ho vel. A bedsheet chu tabang akipha ji ham. Oh, praise the Lord. Pathen in hichan a chu eingailutna ahitai. Hallelujah. Ahi, chuti dinga chun jong mi kisem chu la. Numei ju don aden a den jal. Pasal sanga den jal jo na. Numei ju don khat kana kivoppi a kum ni val in a kana sin a. Asin hah tame, Pathen in amun mihing jong amun. Ichate inei sunsun a vohsa kg 1 in chohpeh le, ahun sunga nate chai doh ji. Kachate kap jiu, amah jiu. O, tunia kajun ka e, kalupna katouna ho, hoilai ham ta. Agel to chana Santari pa dana chu sum akila a ipi doh a pang hi chu. Praise the Lord. God bless you, kati e kei vang. Pathen in phatthei boh hen. Ta jong khat kan sim kit chu, jukham khat sava khat. Ahung mit doh phat le, vo ahan set dan. Mo thu ahipoi, vakhu toh bang poi. Ahang e ti kit di chu, kholou pi chu me. Kholou pi chu me. Hitabanga chu tuna jong, o, Paul te jong hi, ana khol uva, ipi dia changvui asiu ham, ipi dia khut sop louva bu aneh u ham, ipi dinga chu, ahile, apatip mu chu la, Pathen nei le, song chu changlhah sosa nang ne tang o, ati chu na, sosa thei ding ata o. Mihinga mija lunghang thei chu me. Na ngei phalep jong abeh thei, ka ngei phalep jong abeh thei chu me. Jerusalem temple a vapal jo ho khao hola gavei chu la. Alunghang hi chu. Ka in chu taona in kiti ding ahi, business hilou ding ahi. Keiho mina sum le pai kihol ijat um tam kihon kahet na. Ta numei jukham kasei nu chu. Moreh ke an tia chia. Tibukim lou ho kiset apoh a. Tibukim lou ho dinga sum an kidon. 30000 val an kidon doh a. Tuisong gila amin kahin ka unu khu hung a boi. Sum 30000 kadon doh chu nakom hon hung lhung nam. Hia hung lou chu kati le, lol kha ke hen o, kineh doh hitante. Kei kaboi lou pi a. Tibukim lou mitchol bai hon la asa a, akisetna na kijo an chang bek khat na kicho ang chu pha chu la. Tibukim lou ho sese na neh them nong na neh mo hilou pi chu me, si lou pi chu. Keiman Pathen na kaha toh u chu. YouTuber jouse jong, ahithei le na som va khat nan pe diu chu. Akoi kiti lou, Kuki chate YouTuber, hilai mun lha jouse na. Kei min jaona jouse kati ahi. USA President pa imacha di kati talou. A news uva ma min jao jao jing lou, pi YouTube ma ma jao jao jing lou. Kei vang chu 100 to 100 na kajao. Hallelujah! Kakipah mong mong. Kamel jong iti asem u jongle, katah a kakivet le hoi gilou pi chu o. Kamel khu YouTube ma khu kavet le hoi kasa thei dan dan khu. Tunia jong hi hung nal di chu, sangkhol kang kakia ahi ana. Ana la hung nal di. Amu kal kangah lel in. Hia chu, Jesu jong chu o, themmona neilou pa min achung thu tana themmo channa. Anungjui ho, Paul te, Peter te, Timothy te, o, Matthew te ho jong chu, khatcha thi noma thia, amin pha khatcha um naisah u. Jesu nungjui ahi ahet jeh uva, abung bulanga khailiu, khanga kano, a el el a abol uva thao chu la. Hiche laitah chu alallukhuh hita chu. Amen. Tuna eiho jong Jesu a dinga thinga mai pan diu chu la. Tuna nahou chu nahet chil chu me, van le lei sempa Jesu ahi nahet chu la. Tuna, Mipin itobang, mitin in vogul sison ho te chu. Na kam uva nasei chan na chung thu kitan de. Tuna atamjo niseh ahi laiya. Hallelujah, Hepa tia nasap chu. Ipi nachan dem nakimu chu la. Niseh a YouTube ma mihing khat damna ngan seiya ji ho chun. Ipi achan dem nahet chu la. Nakihet le kipah jing tan. Pathen in vannoi toh eichom khen u ta chu. Alhatdamsa chate vannoi toh kikhen ihi tau chu. Nangin, o, mihing judge ho pou nakicha, koiham judge bol ding Jesu bou chu. Koiham kachung thu tan ding Jesu bou hi chu. Jesu bou hi chu. Tua YouTube nga hu kadonbut ding hile, natiu ja di chu. Ajeh chu eisei thei ho chu kin jong hoitah tah kahet tina ahi. Kaseina natiu ja di he, ken vang kasei nom poi. Sei teitei hen lang keiho toh kibang le tiu in kibang ponte. Hiche ho chu tabanga kigel a, hung kichon pha gam ahitai. Hindu, Muslim lah, Sikh lah kan thoh chai ahitai. Lamlen pang dong kalim hi tete kita a, o, one take ati uva. Hiche nu hin drum palvin ta bol e. Mangboi Singsit IB pa kho dong uvin tun jong group dunga contact number jong ahin koi e. Kapenpi ahipoi, kaphung kibahpi jong ahipoi. Anaonu Canara Bank manager khat um in ama jong dong uvin lang, Mangboi jong dong uvin, akum akum a kum 10 kum 100 hung cheng khom kahi ve. Pathen na kan toh khom u ahi, amaho khun thil kidang amu u ahi. Dong uvin phone number jong ahin koi e, natahsan lou le. Hiche gam a chu chu ho jouse hung kichai ahitai. Pathen doudal ho hung kon uva. Tha ding mat ding eina got uva, ka in hung bul uva. O, amaho masanga Pathen iti thu eiseisa kadinam nahe tauve. Haridwar muna, kakikhen nung keiho Ambala ken kalhun nung uvin. O, ihung kikou tai thusei dingin. Kache na hile, Pathen thu kiseina dinga, program kitat chu Pathen thuseina dinga kitat in, kalhun phat na ana hitapoi. Jan nin jong, YouTuber ho khat in, in call le gu chan. Ahet lou dam tin, i call chai chai chun a DP chu thum vei chin sa bol in. O, kei hiche chun kaboi man poi. Nang toh kinelna ding phat kanei poi. Nang hin donbutna ding phat jong kanei poi. Asun, ta jong chu kahung doh lai khu, taona ngaicha kan dalha e, kot bula khu. Leitol chana hi katao a kache ding. Tuibong kalhun kah le phone ni vei hung ding. Kihoisah tang gari a kitou man lou taona kaman kit. Blue Dol noiya dukan a khun ni vei lang mi kaman ahitai. I kilo ta ding. Amahon jong imo vet jing u, amaho insunga chu mi kaman ahi phone a. A dukan ten jong ivet jing u iba kilo ta ding. Hichan geiya chu eiho hi boi ihi tauve, amen. Hia chu vannoi thu a vannoi ho donbutna ding phat aumpoi. Um thei poi, vannoi donbutna ding phat um thei poi. Eiho hi boi tauve. Bible sim ding, counseling bol ding, tibukim lou ho jan ding, adam lou ho taopi ding, nampi lhagao mei ti ding, jana hung jouse duty ngen se dim lou, keinin pura kavet hon. Ahivanga Pathen in kalim le kamel hon nangho toh kibanga koi koi nalai. Kahoimo ding hon poi e. Lim sem dinga thanop nop kium mai thei. Nale, sem nom nom chu la. Amuna um hon jong nahet u hija. Hia chu ho vannoi toh kibang tapouve tuni in, kasei jin. O, suhgimna chung kithoh chai ahitai. Haridwar mol langa lip mai putou vin, ivetsah u chu ipi ham tile, thingphung jong kelou kol khat eivetsah uvin. Hiche lai kol chu khonungin Pathen natong ho mama khat, Santa Kol ahung chun, Sadhu Sundar Singh chu hiche Haridwar mol a thingphung kelouna akipailhahna, guho ngan changna mol a chu ana kipailha a, ama hi hung hingdoh ahi ti chu vannoi in ahet chu la. Hiche laiya chu tunia kathudoh hi nasei chet lou le, nang jong hiche lai nakipai ding eiti nau mun chu, Sadhu Sundar Singh ana kipaina mun hita kasei le, kei hi kakipai, ipai uvin, kahung hingdoh e ta ho nasei kit u chu YouTuber hon. Phateten ngai jiuvin nang thu hi, YouTube mai vanga hilou lou isut khu Pathen in ahet kit hi chu me. Ahi chacha sut de YouTube mi jong le ong. Jou nasut chu nachung thu gih de hi. Hiche mol chu, mi tampi alung kihe talou lai chu kipai mang ahin. Kei chu eipui tauvin, hilai in lisanga len ahin tousah tauvin thudoh inei uvin. Nangin Pathen ijat nanei em? Pathen ijat ham nahou? मेरा परमेश्वर एक ही है। Acha, kon, idoh toh. Van le leiset sempa, tuna nangho jong nasempa, kei jong eisempa, Pathen chu hite. नाम क्या? Nazareth Jesu. Aban in ipi adoh diu? Keiho Pathen natahsan am? Hiche jong hi Pathen thilsem mama ahi, ipi dia kitahsan lel ding ham? Pathen dou, Satan ahi chu kahet jeh a, henge Satan ahi katahsan e katipeh. Keiho Pathen vang chu chu ahipoi. Hingjing Pathen, nang le kei isempau, tua nahou ho hi, nangho sem ahin, nahon nasemthu nahou ahi. Tua keihon kahoupa hi, eiho eisempau chu kahou ahi baba kati. Hiche va chun, hiche chapang hi, athusei hi achom kei e, ati. Ahile, keihon 84 lakh Pathen kahou hitoh, nangin khat nahou chu, hoiche a hat jo dem ata, kei houpa hat jo dem kati. Kakichat lou pi chu mi chu jat nei vang va. Hiche va chu Bible a mon jong ana kikoi u chu la, Bible anei u chu la, achepi lou vang uva. Abon a het u chu mi amaho khun, baba ho khun, Muslim a jong, Sikh a jong, Hindu a jong, Christian a jong, amon thakhat ahi ti ve to. Sepai hon ahet dia, mandir a khun cross lim khat tah uvin tin, sepai jouse jong hiche va chu che dingin thupeh um ve to. Hilou ham heo. Ha. Eiho nam sunga sepai dihsat jong um a chu. Vannoi leiset a sepai dang um talou a, ama seh seh sepai a kigel jong kitam ahi jeh chu chulai a, i upa u, amang Jesu a hung pension ahin kandoh ahin. Keiho ikhat na jong chu, mandir a cross khat atun uva. Hiche va khun nang nache ji diu, Bhagwan sab ek hi hai tiu. Ahivang eiho kinom lou chu. Ajeh chu ipi ham tile, eimi sepai pang ho jong atamjo, alut teng uleh, ju adon uva, akol ho toh kibanga hinkho aman phat na chu, koi chu Christian a, koi chu Hindu ham kihe talou. Keiho vang Pathen cha hina pa chu, suhlat teitei ding go a pan kanlah u chu. Hala kanlah u, pan hala kanlah u, ajeh chu, sepai kiti chu missionary kihin. Havildar nahi le lhagao ijat nahuhdoh am? JCO nahi le lhagao ijat nahuhdoh am? Captain nahi le ijat nahuhdoh am? Sepai sunga missionary a nache sunga chu lhagao ijat namat nam? Kikhol in Pakai in nadoh ding ahi. Pakai in nikho khat le nadoh ding ahi. Lhagao ijat namat a, lhagao ijat nahuhdoh a, Pathen in ipi asei em ti chu idoh diu chu. Pathen loupi hen lang. Kum chuti chan Pathen in eisolnau, quarter a kaga um uvin. Hiche va chun kaumpiu, ka in kibapiu Shamla ahin, Basumati te ahin, Singha te ahin, KK Singh te ahin, ahilou Leima te, chi chom chom Gogoi te ahin, Nirmal Dev te ahin, aminu phang kate tunin. Hiche ho sese, inveng kakibapi ho chu, Pathen thu gailona Pathen kahousah hon ahi. Ajeh chu Pakai in missionary a eisol hi chu. Pakai in eisol u hi chu. Hiva khu kakiletsah a, Havildar le kibe mana chu, ipi ham kakiletsah, Jesu mana, officer mana kakiletsah na dim talou pi chu. I reng dungjuia chu Pathen in lhagao mang man dai sol jeh uva. Keihon jong chu chu ka reng dungjuia chu kan mat u. Pathen kathangvah in. Tuni hin eiho jong Pathen che ding chu idei uvin, eingansei uve. Christa jal a genthei ithohna ho bou chu Pakai kom ilhun teng le lallukhuh diu ahi. Kageldoh jin tunin, oi Pu Mangboi te ucha ho jong kageldoh in. An nelou, an hon louva, bujia ho pou kangan uva, kilometer 20 changa, 10 changa, in tina Bible study kakoi uva, kache jiuva. Pathen kan hausah ho chu assembly ho, Pastor Rajan Thomas ho koma hi kapui kit jiuva, hichea chu baptize kachansah uva, ama houbung member a chu kasem jiji. Kalhun jou, lha thum jouvin mi 30 val baptize kachang uve. Amen. Hichu aphatchetna chu, amun tah baptize a jao, hiche Mangboi Singh chu dong leu chu naseipeh diu ahi. Pathen lou, thil kidang tampi Pathen in abol. Tuna hilanga sei ding kanei poi. Alou a loupi ahi. Hilanga jong toh ding dimset in tun jong kakipana ding sel khat vin a lhagao mang ikou, inung kou pau chu, chu kakipa. Lhagao khat kihuhdoh chu jan khoa chu kakipa, ka enjoy jing jong kamut theilou. Kei thil dang a ka kipah ji pon. A thi ding sa ho huhdoh a hung um ji a. Counseling a hung kibol a mi a hung pengthah ji a. Hiche ni la khun kei nong ka imu thei ji on talou pi chu. Kipa thu ka sei ji uva thu chu ka kihou jiu le, ka kihou khovah doh jiu. Nom mong mong. Vannoi miten hiche te het ta ding. Hiche chu thilha het tilou le ipi ti ta ding. Hiche chu ipi ipi a ngoh da ding kho poi. Pathen in amu nai. Pathen in ahe nai. I chung thu tan diu Jesu um nai. Tun jong amun mun a genthei thoh uve ka he uve. Christa jal in genthei thoh uve ka he uve. O Mary te le Martha te jong chu, Lazarus te jong chu, a in uva Jesu ga lhung ji chu. Hijeh a chu chan gei chu tou hi chu nahet thei uva. O, thina toh ni uva chu ucha uva kap uva. Jesu hi uva um hita le, o, ka nao hi thi lou ding. A ui tai, ati uva. Athisa a ui the thu chu koin aga kaitho am? Jesun aphat cha aga kaitho chu la, hallelujah. Tunia jong eini pohgih gentheina te, hahsatna te, lunggimna te, thohgimna te, Hepan aphat chan kaitho tho tho de. Olmo hih in. Kipah in, Philippi a ipi asei em, nangho Pakai a kipah thanom jing un. Tikit leu vinge kipah thanom jing un. Pakai a bou i kipah thanom diu ahi, tahsa iti kipah dam leiset a. Mihing te phatmo dan khat in gari nei jong le lunghang, khat in in thahsah jong le lunghang, khat in nga me kichoh jong le lunghang. Kau hoi ga mat le. Bazar a sa hung choh a. Ka duchat behseh a, ka bol e, eikou, eipeh hih uva ti. Adeh deh in, Pakai vilna hi kau le doi hon athoh lal e. Thoh lal mong mong uve. Thilha hon amun jong hi asai atiu. Jan ni a imat jong chu kadoh u chu la na. Ahahsa behseh ji e, asa jin. Hilai mun hi asa e, ipi namu am, vantil kamu e, Pathen kamu e, hilai mun hi asa e, ka um thei pouve atiu khu la, hallelujah. Nampi taonau mun le Pakai in eivilnau mun chu, amahon aphotchet. Nangin ipi a proof nanei a naphotchet nam hin seiyin. Nei pou hite, YouTuber ho nei pouve. Ei nang bol thei sun chu ipi ham tile, hoitah tah chu hilai a kasei banga, pon vepi kive a, khut jempi kibu a, hilai a sei a chu, hin, pasal ho chu nang ati, heu te ho ati poi. Hilanga nu te ho jong chu nu te ati poi, numei ho ati ta. Jesu aning a kachin bang uva chu nichin chu kana lou pi chu. Tuna thu kisei hi nang di jong ahi. Pakai masanga nachung thu kitan di kihet in lang. Mi chung thu tan lou hin, thu mo sei hih in. Pakai koma nadin ding ahi, kan lungset e. Kan ngailu e. Nachung thu kitan di nakihet poi. Leiset a chomcha min vo tahsa a. Mi khat le nin, jukham sava khat in nan comment a, o, nang nahangsan pen e tia nan til ahi bouvin. Vangam ni le koimacha natil dim taponte. Tahsan chate hoi kipah uve. Jesu nei hinna nom. Jesu nei vannoi toh kikhenna. Jesu nei chihna bulpi. Amen. Min uingol jeh in mi kingahsah hih in. Satan kijahsah hih in. Mi uicha til in kitilsah hih in, ipi jeh inem? Napamai e, Pathen in achenna in thenga nasem ahi. Pakai chenna in chulai hi ahi. Chung thu kitan to ding le leiset a koi ham achamkim. Keini jong kachamkim pon, nang jong nachamkim poi. Tunia hi kibah teitei di lunggel nanei u hin kibang pou hite. Nasei nom nom seiyin, nabol thei chan bol in, akhoh naisa, kapang pare jong akhoh khapoi. Kamitmul jang khat jong atong khapoi, hole kati poi. Tuna kin kanei Jesu ahi, amen. Alhacha kahi, thi chana natong dinga kipedoh kahi. Naval ji teng ule mihing hina khatvei tou namin u kiphah le namauvin. Ngailut jal ahi bouve chong chu. Kingailut jal ahi bouve. O, sopite. Hiti lou ding khat in, nam u hi lungkhat na, thakhat na, lunggel inei lou ahile, Pathen in ipi disa jong alah mang thei. Pathen vaihom umsa sumang thei, aumlou umsah thei chu Jesu ahi. Mihing kichoisang na ding le mihing loupina ding ahile sumang ding, Ama loupina ding le Pathen in atun ding ahi. Tunin i nam lamkai ho jouse jong taopeh utin. Ju le sa nelou nam lamkai i nei khou mi vangpha ive. I nam lamkai ho ju le sa kichem umlou ahi. Aluboh cheng ve leu chun. Kipa ma um ahi. Chule Pathen lhacha jong i tam mong mong tauvin i nam sung uva. Hia chu i nam u damna dinga pan i lah uva, pahbah ngailut uva, i nam u kiledoh theina dinga pan i lah cheh diu ti hi, tunia taona lhagao mei ti khom a i pohnat pen u chu chu ahi. Khamna thei nia drugs a thi dia tamtah chate ho taopeh ute, counseling a hin pui ute. I umna mun a i houbung mun a counseling bolpeh ute khoh poi. Hilai mun sese ti poi Pathen in. Na nam u hilai a ka vil jin hung in ta nan kou thu ahin. Hilai tilou Pathen hou ta hih uvin ati na jong um poi. Ahivanga, hung in na seipeh nge, na musah nge, lungkhat na hina diu. Tampi tah na kituhto chu kei dinga khat na ahi ti. Pathen hi chamna Pathen ahi jeh chun kicham ding, kingailut ding, kituhto ding, lungkhat na nam kong tol a, lungkhat na lhagao mei ti ding ti Pathen lungdei ahi. Adehset a i mimal hinkho hi Pathen in apuna e, na pengthah hinam, ka pengthah hinam. Kikhol utin. Pengthah lou a, leng le lal khat, sap le leng khat in hi kha ding tijat nom e. Pengthah lou a hou lhacha in kigel kha ding tijat nom e. Pengthah lou a Bible in sim sim ding tijat nom e. Pengthah u hite. Na pengthah teng na sunga hin ngailutna le kipana le chamna bou hung pot ta ve ta. Nam ngailutna hin nei te, mi ngailutna hin nei ta ve ta chu. Hiche chu vogul suson ho na sung uva kona um chu hung pot na ahi ti chu. Hiche chu hung let lha jeh a hung potdoh ji ahi ti e. Hiti ahi jeh chu tuna i sung uva um pa hung potdoh chu i kihet soh kei uve. Pakai lunglhaina le i nam damna dingin i bonchan lungkhel utin, ken jong nangin jong kipah tah in Pathen houkhom utin, Pathen dong utin. Tua jong i maban hinkho diu i sei thei pouve. Phat khat le inu kihal thun in, phat khat le kiman thun uvin, phat khat le kithat thun uvin. Hiche jouse Pakai in eituh tangpi u ahi bouve. Seithei lou i hinkho i dinmun u hin, i bonchan taonan pontho jing utin, nute pate taona jal a, lhagao mei nati jal a suhgim chang ho, Jesu Christa thohna geldoh in. Linga kijep teng le ngakoi 14 in aphe vo an koidoh jin. Ana e kaden, nangho jeh jong ati poi, thipbeh na thoh e. Amai a chil aset uvin, achil aset khum in, nang jong kihuhdoh, nangmo jong huhdoh tang, keiho jong nei huhdoh tang ati ve. Song chu changlhah sohsah tang ati ve, abol thei soh kei e. Ahivangin, aloupi kiphonna dinga chu thohgimna chu akoi ahi. Galjona dinga chu thohgimna chu amsah ahi. Tuni nihon i thoh soh kei uve. Hiche chu thoh jou teng le galjona i nei diu ahi. Amen. Pakai in jong adonbut pai pai pon, nihon jong donbut pai pai pou hitin. Umsah phat utin, thoh phat leu hen. O, Pakai in athutip chu thon lou ding ahi. Hiche chu i kinep u ahi. Amen. I nam pumpi u pahbah ngailutna dingin Pathen in phatthei boh hen lang. Tuna Christa jal a genthei tho jouse Pathen lhamon neipeu hen lang. I nam sung uva damna, chamna, kipana aum theina ding le, chule mitchol bai hon Pathen akimu uva, khamna thei bol ho apengthah uva, i nam u hi Pathen lungdei hung hina dingin taona in point in ana kop u hite ti toh kahin sei hintin, kei phat chan chu hintin, tuni bonchauvin taona, taokhomna nanei utin. Khatna a lungkhat hina ding. Anina a, i nam uva tuni chan a pengthah nailou ho pengthahna ding. Athumna a Pakaiyin, kingailu tah a i nam pumpiu, o lungkhat kanga eikoi theina diu. I bonchauvin taona nanei utin, tuni phat chaina jong hin neipai tang kati, phat no chaina nahi tante. Hallelujah. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Leng ho leng Pakai. Hatchungnung Jesu jeh. Namin kathangvah e Pakai. Jesu na thisan in kahung kisel go. Na thisan in kahung kisel go. Ikim chunga loupina hung changin. Ikim chunga nangma hung kichoisangin. Ikim chunga thilbol. Dhanyavad Jesu, hallelujah. Leng ho leng pa noi hena eitung nangma kahi. Oh, praise the Lord. Jesu thisan. Amen, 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 amen. Kakipah uve Pakai, tuni chan kanam u neivil uva, neiumpi uva, mi hijat ten jangtol lena. Lhagao mei kati khom uva namaicham kabel khom ahi, loupi e Pakai, nang kathangvah e. Intin le mitin chunga nangma hung kichoisang in Pakai. Tuni in, o, nalhacha, naseijui Paul, Corinth mite dingin lekha nathot in, kachung thu khol hih uvin Jesu um nai. Kachung thu tan hih uvin Jesu um nai. O, Matthew sunga jong, natutu nakiat ding ahi ti thu nana sei a. Nahoupina ho achang kajauvin kakipah uve Pakai. Nangma loupina hung changin kanam sunga nangma hung kichoisang in. Nam mipiten chol hela lhagao mei kati jing uva, nei thupeh kanit uva le, nangin naloupina neimusah ding jeh uvin nang kathangvah uve. Tunin nang jeng jong Jesu ka Pathen u chu Beelzebul lengpa thilha nakiti e. Hijongle hiva chun nangman nadonbut pon nalethuh poi. Thilha tah nando ho nasumang thei in vang nakhongai e. Namaiya chilset ho jong nangaidam e. Nana tenga sun ho jong nangaidam e. Lingkona naphel a navou kaidoh ho jong nangaidam e. Cross gitah naput lai namaiya chil ahung set uvin. He Pa, amahon ahethem pouvin nati bouve. Ahethem lou jeh uva eidou da le hi ngaidam in nati bouve Pa. Tunin keiho jouse thohhatna neipeuvin lang, ngaidamna neipeuvin lang, keiho jouse chihna neipeuvin lang, hahsatna, gentheina le housetna le musetna toh ho jong lhamonna lungmonna napeh dingin kataouve. Ikim chunga loupina hung chang tan tin, kipa thu seiyin, kanam pumpiuvin lungkhat in, namin kathangvah uvin, Nazareth Jesu minin kahung taouve. Amen.